Inggih, rahajeng semeng alit-alit sareng sami. Rahajeng semeng, Pak. Punapi gatra niki alit-alit sareng sami? Inggih, astungkara becik nggih. Inggih, durus kita kelas. Padasana. Panganjali. Om Swastiastu. Inggih, durusang mriki malih. Inggih, alit-alit sareng sami, sadurung nglantur ring materi sané ring rahina mangkin jagi tangkil Bapak, ngiring iraga sareng sami ngastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi parikrama pepelajahan rahina mangkin mamargi antar, nggih. Doa kakawitin. Inggih, doa puput. Inggih, majeng ring alit-alit sareng sami, sadurung nglantur ka materi, Bapak pacang absen siki-siki nggih. Nah, napiké sareng sami niki hadir? Napiké wénten sané nénten ngranjing? Sami hadir, Pak. Samian hadir nggih. Nggih, samian hadir. Nah, sané mangkin lanturang Bapak majeng ring materi. Sakémaon Bapak pacang matakén, santukan awu sampun lintang, sampun Bapak nyobiahang majeng ring alit-alit sareng sami, ngeninin napi sané mangkin pepelajahan ring rahina mangkin, sira kantun inget niki. Inggih, Intan Paramita. Inggih, patut pisan sané mangkin nglantarang ngeninin indik sekar alit. Inggih, ngeninin indik sekar alit. Nah, sebelum punika, sira sané mangkin jagi ngapus papan puniki. Inggih, Dayu Intan, terus. Inggih, suksma Dayu Intan nggih. Sané mangkin Bapak pacang nglantarang ngeninin indik sekar alit. Sekar alit nggih. Nah, sadurung punika, napiké alit-alit sareng sami sampun uning nika napi nika sekar alit? Nah, lumrahnyané sané kauningin sadurung puniki, pastika uning napi nika sekar alit. Inggih, Dayu Mega, uning. Inggih, patut pisan. Nah, sekar alit punika sakadi macepat. Nah, sekar alit punika kapiket antuk durga panglingsirnyané. Nah, ring sekar alit puniki wénten uger-ugernyané. Sané kapertama wénten guru wilang, nggih. Sané kaping kalih wénten guru dingdong. Nah, napiké alit-alit uning? Napi nika guru wilang, napi nika guru dingdong? Nénten uning nggih. Sané mangkin Bapak pacang nglantarang napi nika guru wilang tur guru dingdong. Guru wilang punika sakadi ketekannyané ring sajeroning acarik sapunika. Nah, sané kawastanin guru dingdong punika labuh suara ring panguntat carik. Nah, Bapak icén imba dumun. Ngeninin indik pupuh pinada awilang ring carik kapertama. Ngeninin indik guru wilang. Nah, ring carik kapertama punika wénten kalimat eda ngadén awak bisa, sapunika nggih. Nah, carannyané ngetekin guru wilangé patpat, patpat. Eda ngadén awak bisa. Nah, sapunika sané kawastanin lumrahnyané, sané kawastanin sekar alit punika macepat. Nika ngranjing ring guru wilang, ketekan ring sajeroning acarik. Sané kawastanin guru dingdong punika, nah, ring pinada eda ngadén awak bisa. Nah, napi labuh suara ring panguntat carik punika? A. Nah, eda ngadén awak bisa. Sané kaping untat punika bisa A dadosnyané. Nah, nika sané kawastanin guru dingdong sapunika. Kresep rauh iriki alit-alit sareng sami? Inggih. Nah, lanturang Bapak Sangkaning punika Iratu nguratiang, nges ngucapnyané, nguratiang tetikesan iraga matembang ring sekar alit punika harus ngurati alit-alit nggih. Nah, ring teknik matembang punika wénten alit-alit punika nguratiang teknik napi? Sané kapertama, paca prilih, nggih. Sané kaping kalih punika ngenénin inggih mawilet. Nah, alit-alit napi ké uning? Napi nika paca prilih, napi nika mawilet? Nah, paca prilih punika sakadi iraga nembangang pupuh. Paca prilih punika dasarnyané. Nah, Bapak ambilang imba malih, ngenénin indik pupuh ngambil paca prilih sakadi pupuh pucung, nggih, sané baris kapertama. Ibi alulang payu luas manjus. Nah, nika sané kawastanin paca prilih, nggih. Sané kawastanin mawilet. Mawilet punika wénten wilet-wiletannyané, cingkoknyané. Yéning sampun wikan ring paca prilih sakadi Bibi alulang payu luas manjus. Nah, sakadi sapunika sané kawastanin mawilet. Nah, sané mangkin santukan Bapak sampun nlatarang ngenénin indik napi nika sekar alit, napi punika urut kernyané, napi punika tata cara nembangang sekar alit sapunika. Nah, sadurung nglantur, napi alit-alit sami sampun ngresep rauh iriki? Sampun. Inggih, santukan sampun ngresep. Nah, Bapak pacang ngicén alit-alit sareng sami tugas kelompok, nggih. Nah, sané mangkin Bapak pacang ngwagi sisia-sisia sareng sami puniki dados kalih kelompok. Ring suang-suang kelompok punika wénten kalih diri sisia-sisia, nggih. Nah, terus ring kelompok puniki Bapak wagi antuk ketekan. Terus, saking Lintang. Satu, dua, satu, dua. Nggih, yéning sampun, terus, terus suang-suang kelompoknyané. Tempekan siki riki nggih, nah, tempekan kalih riki menang nggih. Sampun sareng sami jangkep niki kelompoknyané? Sampun. Nah, iriki Bapak pacang nyobiahang nguningayang ngenénin indik pamargin tugas kelompok sané mangkin nggih. Sané kapertama wénten tempekan siki, sané kaping kalih wénten tempekan kalih. Ring tempekan siki puniki Bapak pacang ngicén alit-alit sareng sami ngrereh pada lingsa pupuh. Nah, sadurung punika Bapak wagi alit-alit sareng sami kaicén antuk limang pupuh. Suang-suang kelompok nggih. Sané kapertama punika ngenénin indik pupuh ginanti, ginada, mijil, maskumambang, sareng pucung. Nika rereh pada lingsanyané. Sané tempekan kalih. Selanturipun ngrereh pada lingsa pupuh dangdang, durma, pangkur, sinom, miwah smarandana. Nah, sadurung lantur ring parikrama kerja kelompok puniki, nénten pacang kakenang. Nénten nggih. Nah, iriki Bapak ngicén galah 10 menit. Nggih. Sampun kresep, alit-alit? Sampun. Nggih, terus kayane tugasnya nggih. Nah, majeng ring tempekan kalih, menawi wénten kresep, tapi niki sampun ngresep. Inggih, durus karyane. Ring tempekan siki wénten jagi takénan? Inggih, durus karyane nggih. Inggih, menawi majeng ring alit-alit sareng sami, santukan galahnyane sampun telas, napi sampun usan niki sareng sami? Sampun. Inggih, sampun. Durus majeng tempekan siki kaajeng tulis pikolih tugas kelompoknya nggih. Ngrereh pada lingsir ring soang-soang pupuh sapunika. Intan. Nah, majeng ring alit-alit sareng sami, uratiang dumun semetonnyane nggih. Mangda kauningin nggih tugas-tugasnyane. Alit-alit, sampunang dumun macanda niki. Saluirnyane kantun nulis camisan kelompoknyane, uratiang dumun ka ajeng, sampunang sapunika nggih. Nggih, ampun, Pak. Jangan sampunang sapunika nggih. Nggih, Pak. Inggih, suksma Intan nggih. Nah, punapi sadurung nglantur malih ka tempekan kalih? Durus tureksain dumun niki. Punapi? Ring pupuh pucung puniki pada lingsirnyane sakadi puniki, ring pupuh Mas Kumambang, Miil, Ginanti, Ginada sakadi sapuniki. Napiké sampun patut? Alit-alit sareng sami? Sampun patut, yakin niki? Sampun patut? Inggih, becik pisan nggih, niki sampun nganutin, sampun patut majeng ring pada lingsir ring soang-soang pupuh. Icén dumun teplokan tangan majeng ring tempekan siki nggih. Sané kaping kalih durus, tempekan kalih ka arep. Inggih, punapi ya? Inggih, durusang. Yén sampun usan, mawali balik ka kelas nggih. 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 Inggih, durus, inggih. Inggih, suksma inggih. Inggih, majeng ring tempekan kalih sampun ngaryanin ka arep nindik pada lingsir ring soang-soang pupuh. Nah, napiké sampun patut niki pada lingsirnyane? Sampun. Sampun? Sampun. Inggih, sampun becik nggih. Niki nindik pada lingsir ring soang-soang pupuh. Inggih, icén kepukan tangan majeng tempekan kalih. Inggih, ring rahina mangkin santukan Bapak sampun ngicén tugas kelompok ngenénin pada lingsir ring soang-soang pupuh. Nah, sané mangkin Bapak pacang ngicén imba ngenénin pupuh pucung. Terus uratiang ring arep nggih. Bibiang lamun kayu luas manjung. Sadurung nglantur malih. Nah, iriki Bapak pacang ngicén tugas santukan galah sampun malih didik niki. Durus ring soang-soang tempekan cutetan pepelajahan ring rahina mangkin. Perwakilan siki-siki. Inggih, durus ring tempekan sira jagi jumlah niki. Tempekan pertama, inggih, durusang. Inggih, titiang pacang nyutetang pepelajahan mangkin. Sekaa alit kawangun tur kaiket antuk ungkur-ungkur pada desa. Pada desa tegesipun cap wanda miwah wangun suara ring panguntat sajeroning aksara lan aksara sajeroning apada. Ungkur-ungkur kecap wanda sajeroning aksara taler kawastanin guru wilangan. Ungkur-ungkur wangun suara ring panguntat sajeroning aksara kawastanin guru dindong. Sekar alit kabaos macepat menawi kadasarin antuk panarka, carané nembangang utawi macet, inggih punika mangda pangambilanipun papat-papat. Inggih, patut pisan nggih, cutetan saking pelajahan mangkin. Sakéwanten wénten malih kirang nika, wénten jagi ngwewehin malih niki, sapasira. Durus ring tempekan kalih, sané durung durus ngwewehin malih kesimpulan saking tempekan siki. Durusang. Inggih, durusang, ya. Inggih, antuk tata cara malajah matembang sekar alit punika wénten duang parekan, inggih punika panca pariring miwah nyingkok wilet. Panca pariring inggih punika ngembangang pupuh manut gegeran tangannyané sané polos lan nénten nganggé kawiletan. Nyingkok wilet nika inggih punika nénten nembangang pupuh sané sampun nganggén pepayasan arupa cengkok kawiletan. Sekar alit utawi sering kabaos pupuh kabelah dados dasa, inggih punika pupuh mijil, pupuh Mas Kumambang, pupuh Ginada, pupuh Ginanti, pupuh Durma, pupuh Dandang Gula, pupuh Sinom, pupuh Marandana, miwah pupuh Pucung lan pupuh Pangkur. Inggih, patut pisan nggih. Icén dumun keplokan tangan majeng ring tempekan kalih. Nggih. Nah, iki Bapak ngicén hadiah majeng tempekan kalih nggih. Iki wénten jaja nggih. Taler tempekan siki nggih. Inggih. Nah, mangkin santukan sampun jangkep niki pepelajahané ring rahina mangkin indik sekar alit. Nah, sadurung Bapak puputang, niki Bapak pacang ngicén tugas ring auku pacang rauh. Durus cingakin dumun ring soang-soang HP-nyané, santukan Bapak irika sampun nguningayang materinyané, Bapak sampun makarya media pembelajaran tur kaunggah ring YouTube. Durus cingak dumun nggih. Sampun kacingak ring YouTube? Inggih. Nah, tugasnyané punika, irika ring YouTube punika sampun kaicén imba nembangang, tata cara nembangang pupuh Pucung lan pupuh Mas Kumambang. Nah, ring auku jagi rauh punika, alit-alit punika prasida nembangang arep siki-siki pupuh Pucung lan pupuh napi? Pupuh napi? Pupuh Mas Kumambang, inggih. Nah, wantah kadi asapunika manten dumun materi ring rahina mangkin, napi wénten jagi pacang takénang malih sadurung Bapak puputang? Inggih, yén nénten, inggih wantah sakadi asapunika materi sané prasida baktayang Bapak ring rahina mangkin, yén wénten atur Bapak, atur parilaksana Bapak nénten manut ring kayun alit-alit sareng sami, Bapak nunas geng rena pangampura. Inggih. Inggih, puputang Bapak ring rahina mangkin, durus, ketua kelas. Ada satu. Parama Santi. Om.